sixolele sibona nilapha nabahlali kwenzeka namhlanje. As a concerned umhlali walapha eZwelitsha siyavakalelwa imeko esiyibonayo abantu balapha eZwelitsha abaphila phansi kwayo. Baphila akho misebenzi kodwa ikhona i-development eyenzekayo. Phofu yenzeka efront apha ekhaya kusefront. Xa ndimepha ekhaya ndibona yonke into iyenzeka kuyadevelopwa kwakhiwa i-Hector Peterson. Kongoku umhlali nabanye abahlali endihamba nabo banintsi bakhona abanye abahambileyo kuthiwa ke xa besiza phakathi bezobuza ii-procedures bakenziwa njani bakhonjwa ngapha nangapha bayalahlekiswa. Njengam ndithe ndifika bathi mandihambe ndiye apha phakathi kumisi olapha phakathi. Ndaya kumisi wandixelela umisi ngedatabase. Ndithi ke mna misi kukho abantu abahlala apha enigqitha kubo abahlela apha ezikoneni. Abahlala apha ezikoneni apha phambi kwesikolo, isikolo siyakhiwa abantwana balapha bahlala apha ezikoneni. Ndiyakuvuthi lento yaseHector yenzeka phambi kwakho. Yes. And lento yaseHector ndicinga ngoku sikunyaka wesibini ngoku. Yes. Ingaba kutheni uza ngoku ungazange ngexesha eqala? Ukuba kutheni ndingezanga bendike ndiqonda ndiqale kungandiyijonge apha ekuhambeni kweproject ndizawubona i-change koko ndiyijongile ndiqonda andide ndiyibone i-change. The reason khange ndize ke apha ukuba ndingumhlali oconcerned ndabona uba mandikhe qale ndinike abantu i-chance ndikhe ndibone uba izawuba khona i-change kwinto eyenzekayo apha kule development yenzeka apha eHector. Alright, ngobona kwam apha eZwelitsha ikhona iqumrhu eliyi-business forum. Uke wathetha nabo uqonda kwenziwa njani kuze umuntu angene ngapha? Hayi, khange sithethe kwi-business forum. Umzekelo le into ndiyibonayo abahlali ezikoneni ayinidi i-business forum because ngabantwana aba abangazi into abangathathi intweni abanazifowuni abananto ngabantu abasokolayo and kongoku bendibawela kuvelwane nabo because of ikudala behlela apha bekhalasi besithi zange basebenza kule project. Le project iyaqhuba akho nto yakhe bayenza. Bakhona abebezile bakhona abahlala apha egate nangu lo mfo apha naku kokwabo nanku umntu uyaphangela apha phambi kwendlu kokwabo. So yinto ngoku esenze uba masibe concerned. Barenta kwalapha kule ndlu basebenza apha barenta kwalapha. Isikhalazo sam sesentona ukubana abantwana bethu including nam asisebenzi ne sikhala ngecrime apha sikhala ngepoverty. Then ke ngoxa urhulumente ekwazile uvusa iproject ezifana nezi bekusuppose into lobana abantu bokuqala abaconsiderishwayo ngabantu balapha eZwelitsha. Asithi yathi indlala is almost everywhere but kodwa ke uhlobo funa kwenziwe ngalo izinto funa zenziwe ngohlobo olululo. Siyaziva into lamabakala bawathethayo kuthiwa abantwana bethu abaqeshwa abanye batshaya isufu abaphangela bathini of which asinayo thina lo idea ifana naleyo. Akakho umuntu onozithi ufuna umsebenzi aphinda anyele umsebenzi ayenze ngolo hlobo lonto and lonto le it will come to a push ke ngoku into nokubana sithi reorganize ohlobo sililo sibe more forces. Even if it comes to ba mayime le project izawumisa project kuze into nokubana izinto zihambe ngohlobo olululo. Asilwanga naba bantu basebenza apha silwa lohlobo qha izinto ezenziwa ngalo. Ndicela ubamba kuloo nto. On a Monday kwathiwa kuzokuza ugqirha for i-test. Sure. The test yabuya i-result zisithi mna nditshaya intsangu izange ndayiphatha intsangu in my life. Zii-results zikagqirha wabo walapha. Okay. Mna ndacela inantsika ikopi yeza results zabo ndasithatha ndayisa igrey ndayisa elab yabuya ilab registered doctor eyaziwayo apha eSouth Africa which yi-Grey Hospital. Isithi bubuxoki bonke. I even have a document to prove that.